Selamat datang kembali di saluran kami, teman-teman. Pada video kali ini, kita akan memasuki dunia yang dipenuhi mitos dan legenda, di mana kuntilanak, makhluk halus perempuan berambut panjang dan berpakaian putih, menghantui cerita rakyat Nusantara. Di balik pesonanya yang menyeramkan, ada pertanyaan menarik yang menggelitik pikiran kita. Apakah kuntilanak pernah mengalami flu dan batuk? Mari kita gali lebih dalam tentang mitos dan fakta seputar perempuan halus ini dalam video kali ini. Sejak zaman nenek moyang kita, kisah tentang kuntilanak telah diwariskan dari generasi ke generasi, disebut dengan berbagai nama di berbagai daerah. Kuntilanak dianggap sebagai makhluk gaib yang menghuni tempat-tempat terpencil seperti hutan lebat, pohon-pohon tinggi, dan bahkan dalam teras rumah yang sepi. Sosoknya yang menyeramkan dengan rambut panjang yang terurai dan kebaya putih yang ia kenakan membuat banyak orang merinding hanya dengan mendengar namanya. Kuntilanak seringkali dianggap sebagai perwujudan dari wanita yang meninggal dunia dalam keadaan tragis dan tidak wajar, seperti meninggal karena kecelakaan atau kekerasan. Kisah-kisah ini memberikan sentuhan humanitas pada mitos ini, mengingatkan kita bahwa di balik misteri dan ketakutan terdapat kisah-kisah manusia yang menyentuh hati. Namun, apakah kalian pernah berpikir bagaimana kuntilanak bisa bertahan di alam rohania selama ratusan tahun? Apakah ia pernah mengalami gangguan fisik seperti flu dan batuk? Sayangnya, dalam seluruh cerita dan catatan yang ada, tidak ada bukti atau laporan yang menyebutkan bahwa kuntilanak pernah menderita flu atau batuk, entah itu karena daya tahan tubuhnya yang luar biasa ataukah karena alasan lain yang masih misterius bagi kita. Sebagai makhluk halus, kuntilanak diyakini memiliki kemampuan supranatural yang luar biasa. Menurut kepercayaan masyarakat, ia memiliki kemampuan untuk berubah bentuk menjadi burung atau hewan lain, muncul dan menghilang dengan cepat, dan bahkan bergerak dengan kecepatan super. Mungkin saja, kemampuan-kemampuan ini membantu melindunginya dari segala jenis penyakit dan gangguan fisik yang dialami oleh manusia biasa. Namun, tetap saja, keberadaan kuntilanak dan cerita-ceritanya menjadi misteri yang belum terpecahkan. Setiap daerah memiliki versi ceritanya sendiri, yang seringkali berhubungan dengan kisah tragis perempuan yang meninggal dunia dalam keadaan yang tidak wajar, seperti hamil di luar nikah atau meninggal karena kecelakaan. Meskipun berbeda dalam variasi ceritanya, satu hal yang tetap konsisten adalah kuntilanak selalu dikaitkan dengan hal-hal yang menakutkan dan menyeramkan. Tentu saja, bagaimanapun juga, hal-hal yang bersifat mistis dan magis selalu menarik untuk diselidiki lebih lanjut, meskipun belum ada bukti konkret tentang kuntilanak mengalami flu dan batuk. Tidak ada salahnya untuk terus membuka pikiran dan hati terhadap hal-hal di luar jangkauan pengetahuan kita. Misteri kuntilanak, begitupun misteri-misteri lain dalam kehidupan ini memberikan nuansa yang lebih dalam tentang keajaiban dan kompleksitas dunia di sekitar kita. Dalam menjalani kehidupan ini, tak ada yang benar-benar dapat kita pahami sepenuhnya. Tapi, marilah kita terus menjaga tradisi dan budaya kita dengan menghargai mitos dan legenda yang telah diwariskan kepada kita. Mungkin suatu hari nanti, cerita baru tentang kuntilanak akan muncul, memberikan kita pemahaman yang lebih dalam tentang makhluk halus ini. Semoga video ini
telah memberikan informasi menarik bagi kalian semua. Jangan lupa untuk tinggalkan komentar di bawah jika kalian punya pendapat atau cerita seru seputar kuntilanak. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.